Kuv yog Hmoob Xis Kas Rais Ib Lauj Vam Meej tuaj tim Phu Npiab tuaj, tuaj tom hav zoov tuaj rau lub teb chaws nraum no, tuaj nyob rau ib lub teb chaws ntsis xya. Kuv tuaj no, yog koj tsis nyiam mloog koj muab swb kom dhau lwm qhov nyob saum YouTube. Kuv tsis tuaj cem leej twg twg, kuv tsuas tuaj hais raws li kuv tau nyob toj roob hauv pes uas sawv daws hais lus mus mus los los tim ub tim no, es sawv daws txoj kev sawv daws yuav ua kub xaj li ub li no los ntawm nws muaj ob phav ob faim, faim kub xaj thiab faim niag hmoo los tib faim. Tab sis faim ntawm Ov Pov Los ntawm Cob Fab los nws muaj nws ib phav ib faim thiab nws muaj nws ib pawg. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv tuaj no tsis yog kuv txais leej twg sab sij huam tuaj tham na, tsis yog kuv muab leej twg lus tuaj hais. Kuv hais raws li kuv tau koom tes nyob toj roob hauv pes uas hais lus mus los los, cuav los hais tias tiag, dag los hais tias tseeb, es ua rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob piam sim los lawm ntau leej ntau tus. Kuv yuav hais lub ntsiab lus rau sawv daws. Kuv tsis yog tuaj thuam, kuv hais raws tias peb Hmoob puas yog ua tiag los ua dag, peb Hmoob puas yog ua ntim nab tshos khaum laj seem xwb los yog yuav ua ib qho kom muaj paum muaj ntsis thiab kom peb Hmoob muaj hais. Yog li no mas kuv tu siab hais tias thaum peb nyob tim hav zoov, nej cov tub txawj tub ntse yeej dig muag ntuv, nej yeej tsis muaj pob ntseg nej lag ntseg li. Peb niam tos ntsoov seb puas muaj ib tug yuav mus hais rau hauv kwj cheeb dej diag txhua koom haiv. Lus Nplog hais tias hauv oos kas xab haj pas xas xaj, es seb nej puas tso tau peb khiav tawm los mus, thiab Nplog puas kam peb tawm los mus luag Nplog kom muaj kev ncaj ncees xib thib mab nub. Tiam sis peb tos tau peb plaub caug xyoo, nej yeej ntsej lag mus dig li. Tus hais tias yuav los ua kom tau li cas los muaj. Tus hais tias nyob twj ywm peb twb yuav los noj peb caug tim Vees Cas thiab tim Xeev Khuam tim KPC los muaj. Tab sis thaum nej hais cov lus li ntawd los rau peb ces nej tab tom qhia Nplog liab tuaj muab peb lawm ua nws peb tis nkaus ntsa. Poj niam me nyuam tuag tshaib tuag nqhis, qhov muag nro tas, peb ces xyu yuav lawm xwb, dhau qhov no ces kawg tuag tshaib. Nce lub roob Phu Npiab rau ub rau no, zoo nkaus me tej nas ciav ntsig pob ntoo rau ub rau no, kev tws tas. Los ntawm nej cov lus nej dag los hais tias nej yuav los ces tab tom muab Nplog liab txhib tuaj tua peb xwb. Tus Nplog liab tuaj tua peb ntawd yog peb cov Hmoob tuaj tua peb yog 70 pua xees. 30 pua xees tsuas yog hais tias tus Nplog, Nplog liab yeej paub hais tias peb muaj ib koog nyob hav zoov hav tsuag, nej los yeej paub tsis muaj tus pab. Nyiaj tshaib zoo nqis quaj ntsuag nyob toj roob hauv pes, ua peb cia li raug kev txom nyab txom nyem, niam txiv pej xeem tsis ntseeg nej thiab tsis ntseeg peb lawm. Thaum no niam txiv pej xeem tawm los luag tas ces kawg lawv lawv qab los ces suab ntsiag. Thaum suab ntsiag tas no cov suab ntsiag no cov tib co tsis txim txiaj xwb, tshuav tib tug me nyuam yaus no thiaj tuaj hais rau nej sawv daws paub hais tias nej yuav ua dab tsi xyuas kom Hmoob txhob tu siab li yav tas los ntawd, es kom Hmoob koom tes los koom tiag tiag kom Hmoob txhob hais tias tsis pab nej lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog li tom kuv hla dhau plaws hiaj txwv tuaj rau lub teb chaws ntsis xya nraum no, kuv tseem hnov nej ntau tus hais tias nej yuav mus hais hauv kwj ceeb daj dig koom haiv nyob rau Yuav Nyob, nyob rau tim Nuj Yauj tso nej yuav tso hais txog ntawm Hmoob txoj dej num uas Hmoob tau nyob tim hav zoov es Nplog liab tua peb tau muaj peb plaub caug xyoo ntawd nej yuav mus hais kom tau noj. Nej kev tes kev taw txaus ces tus xa nyiaj rau nej los xa, tus tsis xa los lawv tsis quav ntswg nej lawm ces nyob xob pus. Kuv yeej hais tau npe yuav tsis os. Ib tsoom kwv tij neej tsa tub txawj tub ntse dauv tawj dauv tes, nej ua dab tsi nej ua tiag tiag los nej ua rau ntawm nej lub hnab tsho nej dag li qhov qub. Vim kuv tuaj txog rooj teb no nej ua hauj lwm, nej tsis yog ua hauj lwm txav txam lub teb chaws, nej ua hauj lwm ntawm lub hnab tsho thiab ntawm qhov nej pluas tshais pluas hmo xwb puas yog? Yog li no mas kuv tus Hmoob Xes Kas Lis Ib no tuaj hnov nej sib cav sib ywm ntau tsav ntau yam. Nej hais txog tias nej yuav mus ua teb ua chaw muaj ntau tus muab tus ntawd phab hauj, txiv Yaj Soob Lwj tus ntawd phab hauj coj los mus ua teb ua chaw, txiv Vajtswv tus ntawd phab hauj coj los mus ua teb ua chaw. Txiv Vajtswv no los copy los yog theej ntawm txiv Yaj Soob Lwj los thiab xwb. Nej los theej lawm txiv Yaj Soob Lwj los thiab xwb. Yog li nej muab tus ntawd phab hauj no coj los ua ntau tus kas moos, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, es nej tseem yuav ua txog tus twg? Es Hmoob lub teb chaws mas txhais los thiab Hmoob lub teb chaws mas swb los mas tsoom tub txawj tub ntse. Yog li no kuv hais rau nej hais tias, thaum peb tseem nyob rau tom toj roob hauv pes los yog tim toj roob hauv pes, nej twb tsis pab los daws peb tej teeb meem kom peb dim pa tuaj mus, ua rau kuv tus phooj tus ywg tuag tag nrho tim teb chaws Los Tsuas, tus tuag tom hav fab los cia li tuag li tej dev, tus tawm los los cia li raug luag tsim txom tuag li tej dev. Nej ua ntsej lag muag dim puas yog? Kom nej to taub hais tias tus kas moos, lus Nplog hais tias kas moos tsis yog khoom leb, nej leb no puas yog leb tiag tiag? Kom nej to taub hais tias ib yam li Xoom Npav Xoom Phuam mus teb chaws Amelikas tim no mus, twb muaj tus thaj tsob tus lees paub Xoom Npav Xoom Phuam cia li mus ploj rau teb chaws Los Tsuas. Ib yam li Vwj Mais twb yog na xab xa los mus rau teb chaws Los Tsuas los mus txog ces ntsej muag ploj tag. Nej tshaj qhov ntawd los kav tsis ua pab peb mas Hmoob lawv nej hais tias puas tau npaum nkawd. Kuv hais li no rau nej kuv yeej tsis thuam nej sawv daws. Tiam sis tuaj txog rooj teb no nej tuaj ua plaub ua ntug, nej tuaj sib txeeb taub hau sib txeeb koom haum ub koom haum no, nej tuaj sib txeeb paj thav paj thau, sib txeeb lub hauv qwj tias kuv yog tus tswv teb chaws yuav mus ua teb chaws, koj los yog tus mus hais rau tim Nuj Yauj tau tim tsev dawb tau, kuv los tus mus hais rau tim tsev dawb tau. Nej twb tsis sib puag pw, nej twb tsis sib pab, nej twb tsis sib puag caj dab es koj ua ces kuv rhuav, kuv ua koj rho na, ib yam peb nyob tid na. Peb yeej mloog hauv kas cai xiam Hmoob Los Tsuas thiab Asia Xis Li thiab. Ib yam li zoo khab na, ntuj taw mus tau pes tsawg hnub mam mus ti rau tim roob dej lug na, mus txog tid mus nyob plhus li tus tsiaj uas nim no mus txog tid lawv tsis muaj nkuaj rau nyob, lawv tsis muaj chaw rau zaum na. Peb xav tias nej ua tiag tiag tab sis txog thaum kawg no yog ua nam thiab xwb, yog lej nkees thiab xwb. Yog li no nej ua zauv tas los ua zauv thiab puas yog tseeb? Vim kuv hais lo lus no mas kuv hais rau nej sawv daws paub hais tias rov qab los hais noj nkaub tuav npe hais tias ib yam li txiv yawg Ntxhw na, nws yog ib tug hais tias ua teb ua chaw los ntawm Kiab Thawj Xeeb thiab Ntim Muas no cov no na, thaum tsis thawj yog ib pab, ib yam li Nom Loob thiab Npuag Yaj cov hais tias ib pab ib pawg yuav mus muaj teb muaj chaw, txog thaum kawg koj lov kuv caj dab kuv lov koj duav, koj yuav ua koj kheej kuv yuav ua kuv kheej, koj yuav ua kom koj noj tau koj yuav ua tus thawj, kuv kom kuv noj tau kuv ua tus thawj. Yog li no peb muab saib ne yog nej leb nkees noj nyiaj noj txiaj xwb los yog nej ua dab tsi? Vim li cas kuv hais li no? Kuv yog tus ruam thiab tiam sis kuv ruam tshawb tau nej cov hlwb coj los saib hos. Vim peb cov nyob tim hav zoov ntev ntev lawm peb leb nto nplo liab kas mas no peb tsis yog nyob tiag peb yuav ruam ruam peb cia li nyob twj ywm hos. Peb txhua xov tooj sib tham rau hauv nruab fab nruab cua peb yeej sib thab lees tas zaj tas zog tias tim nej ua li no peb thiaj tsis los na. Peb twb leb kas mas nrog nplo leb kas mas npaum li no peb tuaj txog rooj teb no peb yuav ruam npaum li nej xav thiab lauj. Peb tuaj txog peb hnov kiag nej tej lus tham tas ces nej lam tuaj tim no qw qw kom cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob txawv teb chaws kom los nrog nej qw tuag tas nej xwb ne. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob saum huab saum cua, nej tuaj txog rooj teb no nej twb tsis sib haum a. Koj deev kuv poj kuv deev koj siav, koj ntxub kuv kuv ntxub koj, pab kwv tij tsawg ces yeej hais lus tsis tau li. Twb tsis hais lwm pab lwm pawg na, hais kuj cov muaj lauj na, cov lauj pog twb ntxub cov lauj tswm tshav, cov lauj tswm tshav twb ntxub cov lauj pog na. Muaj ib nrab mas tias lauj phab ua li no na, es nej puas xav hais tias puas yog sib txeeb lub taub hau xwb? Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, lwm pab lwm pawg los tib yam. Ob peb tug nyuag kwv tij los koj muaj koj ib lub koom haum, kuv muaj kuv ib lub koom haum, yog hais tias ua tau teb chaws na Hmoob sawv daws. Niaj hnub no nej tuaj rau lub teb chaws hais tias vam meej zoo nkauj, teb chaws ywj pheej no cas nej tuaj ua xya ua yim ua cuab ua kaum, ua nyuj quav ntse yim na. Nej tsis muab tej kev phem kev qias no kho li, nej pib qhov tas kawg qhov tuaj, pib qhov tas qhov tuaj tshwm tuaj rau nej lub teb chaws, nej qhuas qab qhuas tsau, kev niam nkauj niam ntiav mas tsis muaj. Tiam sis poj nrauj yawg nrauj muaj ntau li ntau na, tub tsis txim txiaj ntxhais tsis txim txiaj ntau li ntau na, niam txiv hais tsis tau tej tub me nyuam na, tej no nej xav seb, tej no twb daws tsis tau, nej mus daws tau ib lub teb chaws los rau Hmoob a Hmoob. Nej twb tsis tas tias ib lub teb chaws loj npaum li no yus muaj yus pab yus pawg Hmoob yuav tau coj kaum los coj txais coj mus nrhiav plaub nrhiav ntug rau luag ne, nej twb dag hais tsis tau nej tej me nyuam nej mus hais ib lub teb chaws nws. Kuv rov qab los hais txog ntawm tus, thov zam txim ntawm tus ntawv phab hauj. Tus ntawv phab hauj no nej ib tug hais tias ua teb ua chaw ho tsis siv tus ntawv phab hauj, ib tug hais tias ua teb ua chaw yuav siv tus ntawv phab hauj muaj kuab muaj kav muaj coj ntawm Hmoob lub yim txwv keeg los yog Hmoob lub yim txwv loog. Yog li no tej tus ces cia li yuav ua teb ua chaw ua tos mos tiv tsis yuav thiab, es nej mus pes tsawg qhov nkag kis lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, koj ua koj qhov kuv ua kuv qhov, txog thaum kawg cov lus hais tias tsis koom siab ces qhov twg los peb tsis daws teeb meem, qhov twg los peb tsis xyuas li. Thaum ntawd ne yeej plhws tes, ib tug plhws tes ces 10 tus plhws tes thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, yog thaum ib tug ua tsis haum xeeb ces cov ces luag tsis ntseeg tag nrho na. Yam nqaj kab sawv daws koom ib nqaj ces ua tau ntas lus ntas tsheb mus xwb, yam thoob laug yog ib thoob ces ua tau thoob laug loj ces sawv daws tsoo, ib tug twb tsoo los tsis tawg. Es nej ua ib thoob niag laug me me nws txuam pob zeb lwj xej los tib rauj ces tsis tawg ntxoov ntxo xwb les. Nej puas paub hais tias muaj teeb meem ntau tsav ntau yam los ntawm cov thawj no yog vim cas? Nqe ib tej zaum nws ua txhaum txoj cai luag muab coj mus ceev tseg los kuj yog nqe ob. Yog kuv ua yuav mus tau ces sawv daws muab kuv coj mus ceev tseg xwb, nej lub siab tseem lub no ne. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog li no mas kuv tus Hmoob Lauj Sim Ka Dais ib no tuaj mloog nej cov xov xwm thiab nej cov teeb meem no mas twb tsis hais cov yuav ua teb ua chaw na. Niaj hnub no nej cov tsis ua teb ua chaw mas tawm rau hauv khav feem YouTube mas o, sib cav sib ceg mas koj cem kuv ruam, kuv cem koj ruam mas koj cem kuv pluag, kuv cem koj pluag, koj cem kuv deev tus ub tus no. Kuv tus poj niam koj twb tsis tau tsoob los koj niam hais tias koj niam niaj hnub tuaj muab kuv poj niam tsoob kom mob siab. Es nej cov no yog neeg txawj neeg ntse na. Nej cov no yog neeg npab neeg vwm los mus sib cav sib ceg tas ces ho no ces suab ntsia ces pais kawg lawm xwb mas dab tsi. Kev mus kawg lawm no hais rau nej paub hais tias kuv los txawj mus thiab tsis, kuv hais tau hais tias nej ua dab tsi thov kom nej koom tes. Yog nej tsis koom tes nej ua li no mas ntshe yuav tau noj los nej cov qw qw no ntshe ploj tas ntsej muag no mas nej cov tub ki mam sawv los mus mas seb puas tau noj na. Yog nej ua li nej hnub no ua mas kuv hais rau nej sawv daws paub tias nej cov tham tham nej hnub muaj zog zis no ces kuv ua ntej tsis ntev ces lawv qab txog ntawm kuv caj tw thiab. Yog ua ntej dab tsi tuag. Nej hnub nyoog twb muaj muaj lawm thiab ne. Nej lub teb chaws twb tsis tau txhais los ne, nej twb sib kuj nyem ne, nej lub teb chaws tau txhais los, nej twb los laus muaj hnub nyoog lawm ne, nej cas ua tau no los? Yog lub teb lub chaws txhais hnub no rau tag kis mas khoom thab mab nras nej yuav pom ib pliag los ib chim nej yuav tau zaum nej lub teb chaws. Ho yog tseem 20 tawm xyoo tom ntej no ces nej cov tham tham lus no ces tsis muaj ntsej muag tas lawm tsoom Hmoob los yog tus Hmoob. Kuv tham no kuv tsis yog hais tias yuav ntxub ntxaug nej os. Kuv hais tias ua dab tsi mas sawv daws koom siab koom ntsws, qhov tseeb ces ua qhov tseeb, qhov cuav mas txhob ua lawm. Vim tias peb ua 75 nej tuaj lawm no ua txog lub teb chaws puas tsuaj puas tus, kwv tij neej tsa cov tuam thawj xov thawj uas nej qhuas qab qhuas tsau nej kwv tij tias nej muaj tus nais phoo ub tus nais phoo no nyob tid ua cas tuaj tsis txog lawm, tsis hnov qw tawm li, tsis hnov hais lus tawm li. Yeej tsis muaj ib tug nyob tim Hav Fab hais lus tawm rau hauv YouTube li kuv hais tawm no lauj. Tsis dag li lawm. Vim li cas kuv hais li no? Nej tsis paub kuv mas nej hais tias ib tug me nyuam yaus thiab ib tug neeg laus qhuav qhuav, tiam sis kuv nyob tid Nplog Liab Ntxub kuv tshaj thiab hos. Kom nej puas paub hais tias tus kwv cov diam phom 26 rab phom khiav tom hav zoov es nrov nroo nqi tias teb chaws KBC muaj tsov muaj rog yog leej twg? Kuv tus no thiab. Nej cov kwv cov tij nyob tom hav fab nrov nrov npe ces nyob tom hav fab cuab nas kaus noj, muab me nyuam Hmoob ntses me nyuam noog cuab noj tas sim xwb ne. Es yuav ua tau dab tsi tej niag phom ces tshab khaum ces lwj tas. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej cov kwv cov tij uas nej qhuav qab qhuav tsua tias nais phoo tus ub nais phoo tus no tej niag phom ces hais ncaj tias ntsia rab niag phom tas ces txaus luag kawg nkaus hos. Ho cov niag zoo li kuv tus no ces ntsia kuv tej phom tas ces lawv hais tias swb me me Nplog Liab cov xwb no. Muaj phom AK, phom CKC, phom no CK luab, muaj phom npe, npe 40, Nyab Laj los muaj, npe 40 sawv tus los muaj si. Es nej cov nej kwv, thov zam txim, nej cov kwv tij qhuav qab qhuav tsua tej niag phom ka la npe twb xeb li xeb twb tsis muaj roj ntaus ne. Es mos txwv muaj 10 tawm nyuag luj xwb es yog mas hais tias ua nais phoo nais pha tus nyob tid kom nej tab nais phoo nais pha ntawd los hais tias tid los muaj tus no, tim no los muaj tus no los tsis dag li tiag. Yog li kuv mam muab tej no los laij lias thiab los sua mas nej yog ua hauj lwm hnab tsho ntau xwb, nej kho lab seev ntau xwb. Vim kuv hais li cas, kuv ntseeg siab hais tias nej cov no tawm nrhiav tau ib thooj nqaij pob txha li cas nej coj los yos tim Thaib teb tim Npees Kauj tas ces tso cov neeg tuaj nqa ces nej muab ob peb nyuag pua ces nej kwv rov qab los rau lub teb chaws no, nej muab pob txha coj los yos tim Thaib teb ib nyuag pliag xwb ces nej kwv nej los lawm. Piv xam tias nej nqa 10 phav, nej nqa los txog tid nej muab 4 phav xwb ces 8 phav nej nqa nej rov qab los lawm. Nej nqa 20 phav ces nej los txog tid ces nej muab 78 phav ces nej nqa nej rov qab los lawm. Vim li cas kuv hais li no? Xyoo 2003 ntawd kuv tau hu nres lev nrab xov tooj hla ntuj qhav thab vim tuaj mus ntsib nom tswb. Nom tswb muab tau 500 los rau kuv. Yog ntawm nom tswb tha naj kwv tij na, nom tswb hais no rau kuv, hais rau koj ua kwv na, hmo no peb sau cov nyiaj tag nrho, peb cov nais phoo nais pha cob mus cob khuees, xab pha pub thi, ntau qhab neem kas nyob tim no, peb sau tau 100 phav nkaus. Hais qhov tsawg 100 phav, qhov ntau 120 phav, tab sis cov nyiaj kuv paub hais tias los tsis txog koj. Koj yog tus nyob ntawm qhov rooj, koj yog tus tso neeg tuaj nqa rau tim khab khaum npauj tim qhov tsua no. Tiam sis cov los ntawd mas hais rau koj paub hais tias tsis yog peb lwm pab Hmoob los, yog lawv cov kwv cov tij los xwb. Tom qab no kuv mam paub no zoo yog Vaj Thav Nab yog kuv tus vauv thiab, nws tus kwv yuav kiag kuv tij laug tus ntxhais ne. Nqa los rau tid los nrog peb niag nrawm Nuj Nplhaib nyob nyob txaus ces nqa rov qab khiav los lawm ne. Es nyuam qhuav nqa los txog rau peb yim nyuag phav xwb ne, dua li ces du lug rov qab los lawm ne, twb tsis tas 20 phav ne. Thaum ntawd nom tswb hais rau kuv hais tias hais rau koj ua kwv na, yog 20 phav los yog 100 phav no los txog koj ces koj lam nyob tej zaum nyaj yog lawv hlub nej tiag tiag. Ho yog tias cov nyiaj no los tsis txog koj no ces nrhiav kev tawm na, tej zaum ntshe luag yuav ntim luag kwv luag tij su xwb. Rau qhov hais tias yog nyiaj los tsawg ces yuam peb lwm xeem los, yog nyiaj ntau ces lawv cov txiv tub lawv los lawv xwb. Ua cas tom qab no cas nom tswb hais cas rau kuv txawm yog li ntawd, kuv thiaj nrhiav kev tawm thiab. Thaum kuv nrhiav kev tawm no nej muab nej kwv nej tij coj los mus npas nab tim no npas nab tid ces nyiaj tim no los nej kwv nej tij noj, tid los nej kwv nej tij noj, thiaj txhaum kuv tus no hais tias tseem coj lub siab qub nyob rau Lauj Ceeb qees thiab. Yog li no tej khiav tawm muab lub niag teb chaws tsw lwj tsw kas no pov kiag tseg, nws tau noj los nws leej, nws tsis tau noj nws leej. Tom qab kuv tus ncaj ncees no khiav tawm lawm, tshuav cov uas nim no nkhaus coj nkhaus cees noj niam txiv pej xeem ua cas ho pub lawv qab los rau hauv nom tswv Los Tsuas thiab. Thaum los hauv ne tsis zoo li lub siab xav ne, ua li Hmoob Ntsuab zaug no tsis khwv zaug ub li. Luag ruam luag dhau lawm, luag yog ib tug ncaj ncees luag dhau lawm, yus xav tias lawv qab los ntshe yus noj nyiaj lawm ntshe yus yuav tim no tsis muaj kev phom sij tsis muaj kev kab das li npog hais. Nqa nyiaj los ua vaj ua tsev los yuav tsheb mus tau xais tshiab tshiab, ib lub kauj khuam no ob lub ob lub peb lub, tsheb mus tau xais zoo zoo, los kauj vaj kauj tsev zoo zoo, los muab ntawm cov nyiaj noj teb noj chaw los ua. Txog thaum kawg nom tswv mas muab coj mus qhia cai rau ces suab ntsiag los yog ntsej muag ploj lawm ne. Ib yam li cov los rau teb chaws Thaib ne, hnov npe ne, Txog thaum kawg nom tswv rov qab tuaj cab tus rov qab lawm ne, yog leej tug twg nej mam nug nej seb leej tug twg. Kuv ntseeg tau tias muaj ib nrab los hauv nom tswv Nplog liab ces suab ntsiag ntsej muag ploj tas lawm na. Ntau tus kuv paub os. Ho muaj ib nrab ces tuaj mus rau pem av xab xeeb kaum puag pem ciam teb Thaib thiab ciam teb Phab Mab thiab ciam teb Los Tsuas ces tuaj mus nkaum ua nas qav kaw nkaum qhov taub pem ces nej hnub qw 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 qhov qub xwb thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nej lub teb chaws ces nej vam ob tug nyuag kwv tij neej tsa ntseeb tuaj mus nyob rau pem ne ces nej teb chaws pem ces txog thaum kawg yuav tu qhov nyuag av xab xeeb kaum rau pem rau Hmoob nyob. Yog lawm, tsis ua kom tau Hmoob nyob na, tsis thuam nej os. Cov tuaj nyob rau pem cov luag luag ces ncaj tias quav tswv tog twg yeej tsis paub os. Hais ncaj tias phom nrov ces suab phom nrov tas ces toog tsuag puag nram kwj ha thiab puag tom roob xwb los mus. Ho cov laus ces yeej ua tsis tau dab tsi li, laus li peb no ces kawg tuaj qw tau li kuv no ces twb yog sib zog kawg nkaus na. Mas kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob cov ua teb ua chaw, thov nej los khoo hais txog tej kev sib daj sib deev, hais txog kev tub kev ki. Ntau ntau tus lub koom haum yuav tau nyias qhia nyias tub nyias ki, es nej thiaj ua tau na. Nej tej no nej twb daws tsis tau, nej ua teb ua chaw, lus Nplog hais tias tsis yog kam mus tsis yog khoom leb na, kam mus khoom leb, yog leb ntau ces tuag tiag na, tsis yooj yim os. Nej txhob xav tias ua tsov ua rog ces ntshe zoo li nyob ntawm lub computer ntawm lub xov tooj hais lus li kuv no na mog. Mus tom ntsis riam ntsis phom mas thiaj mus tau. Ho yog yus hais lus tias yuav muaj teb muaj chaw, yus nyob tom lub internet tom yus vaj yus tsev hais kom lwm tus mus tom ntej ces Hmoob ntse lawm, Hmoob tsis ua yus ntej los. Yus yog tus hais tias yus ua ntej no, yus tus tuag tas Hmoob mas thiaj ua Hmoob nyaj los nej qab na. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tshuav ntau ntau tsav ntau yam kuv hais los ntshe muaj qee qhov yuav yuam kev rau nej ces nej yog tias tawm tsam nej, tsis tawm tsam nej li os. Ua dab tsi mas zaum no mas ua mas ua tiag tiag. Vim li cas rov qab qee kuv tuaj no kuv tuaj kom Yaj los cheem xa tau 14 thoo phau ntawv, ntawv phaj hauj tuaj rau kuv saib, es twb yog cov niag tim puv npiab xwb ne, nws yog ib co tshiab qhov twg? Tsis tas li no kuv mam mloog rau ntawm niag Nkauj Muag Mim cov lus nws hais txog tias tus ntawv phaj hauj muaj kuab, ua cas kuv hu rau Txoov Kav Lauj, Txoov Kav Lauj ho hais tias tus ntawv muaj kuab phaj hauj no tsis siv thiab. Es nkawd ob tug no twb yog ib xam kham li Nplog hais ne, twb yog ib pab ib pawg ne. Ua cas niag Nkauj Muag Mim ho hais tias tus ntawv phaj hauj no muaj tsawg tus, ua cas Txoov Kav ho hais tias tsis siv thiab no? Txoov Kav tseem muaj Txoov Kav ib tug thiab xwb los. Thaum nej tuaj ua teb ua chaw koj thuam kuv thuam koj ces kuv tus tij los kuv twb muab nruab noog tas lawm ne. Tseem hais li no rau kuv thiab ne, kuv thiaj ua twj ywm ntu no kuv thiaj tsis hu tuaj rau Txoov Kav lawm ne. Txoov Kav, koj tau hais tias tus ntawv phaj hauj no mas ib tug ntawv cuav thiab, nws tseem muaj ib tug mas tseem muaj kuab tshaj plaws. Cas kuv mloog niam Nkauj Muag Mim hais no, niam Nkauj Muag Si Mim ho hais tias tus ntawv phaj hauj no muaj ob tug phaj hauj los, muaj ib tug hu li cas no mas kuv tsis paub lawm na. Kuv pom cov ntaub ntawv Yaj los cheem xa tuaj rau kuv ntawm no kuv yeej ua nws tsaug tiam sis mas kuv mloog nej tsis koom tes sib hlub ne, tam sim nej tawg ua pab ua pawg ne. Vim li cas Npis Muas Tsim no mus txhawb nim no Pov Hwm Yej nej ua ib pab ib pawg lawm thiab ne? Pov Hwm Yej wb sib paub zoo heev, Pov Hwm Yej, kuv hais rau koj tias nej yeej lawm kwv zog na, wb yeej zoo sib tham nyob hauv company YouTube koj yeej lawm kwv zog. Koj hais rau kuv hais tias koj yuav ua mas yuav txhais npluaj los mus, niaj hnub no kuv tau ob tsaug los no kuv thiaj mloog twj ywm, hnub no koj rov qab nto npe tias dab tsi mas yuav ua li koj ua mas yeej tau noj. Kuv txhawb nej sawv daws thiab na, ua tau noj lawm nqa tes ua tsaug. Kas mus tsis yog khaum leeb mog, leeb ntawm qhov ncauj mas yooj yim tiam sis mus ua xwb mas tsis yooj yim, Hmoob yuav tsis nrog nej ua lawm na, Hmoob pom lawm na. Es kuv hais ntau ntau rau nej lawm ces kuv hais li no es kuv muab hais rau kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog Hmoob Thaib na. Kuv hais li no rau nej na, nej nyob nej deb deb, nej muaj ntaub muaj ntawv nyob rau hauv nom tswv los tsuas lub xib teg tsw khaub khuam lawv paub tag, tus txawj tus ntse luag hnov luag paub tag. Thov kom nej txhob ua ntsej sib taw sai, nej txhob lam tau lam hais lus yuam kev na mog. Lawv npauj kho mus ne tsis yooj yim rau nej os. Lub diam phav diam xwb txog thaum kawg nej yuav muaj kev phom sij na. Es nej txawm ntshaw lub teb chaws los thaum twg lawv ua tau lawm lawv yuav peb mam mus na, yeej tsis thuam lawv. Tsis hais Hmoob Nyab Laj hnov tsam txhob lam tau lam vwm. Hais tas hais tiag na. Thaum twg kwv tij neej tsa Hmoob lawv khij lub teb chaws Amelikas, Australia, Fab Kis, Canada tias muaj pes tsawg tus Hmoob mus tas nrho du lug lauj. Cov no muaj khi tom tias lub teb chaws no muaj npaum no phav leej mus tas du lug Hmoob teb chaws lauj. Lub teb chaws no muaj npaum phav leej ces nas nas xaj khi mus tas du lug lauj. Lawv khi los txog teb chaws Thaib teb chaws Nplog tias Hmoob muaj pes tsawg phav leej mus tas du lug lauj. Hnub ntawd mas nti tias peb yuav mus peb teb chaws, Nplog liab los tias ab tsi mus ab tsi mus peb tsis yuav nej lawm. Hnub ntawd Nyab Laj liab tias ab tsi mus ab tsi mus Hmoob teb chaws muaj lawm ces ab tsi mus. Hnub ntawd ces mas tu nrab mas tuav me tub me nyuam tes zuj zus mus thiab. Ho qhov no tsis tau muaj mas thov kom tsum na, yeej tsis yooj yim lawm na. Kom nej puas paub hais tias tam sim no nyob rau cov teb chaws sib ntaus sib tua mas kuv tsis hais Lav Xias thiab Ukraine nkawd los kuv tsis hais, kuv hais Phab Mab xwb na. Phab Mab peb tug kwv tij no tau tab laj tab npas mas lawv ua rog nyob rau toj roob hauv pes, yog hais lo lus tiag tiag ces lawv yog cob fab li peb ua tiam sis peb tsis muaj tus pab, peb lub zog tsis txaus. Vim peb lub zog tsis txaus peb tiv tauj tsis tau ib qhov twg pab peb ne, ho lawv mas lawv tiv tauj Suav tuaj pab rau lawv ces lawv ua niaj hnub no tsov rog sawv loj li loj rau teb chaws Phab Mab ne. Es peb twb piv tsis tau na, tam sim no ciam teb Phab Mab thiab Thaib teb ua pab nyuj, niam txiv pej xeem tawg phab nas tsuas rog ntau li ntau na. Es peb twb piv tsis tau qhov ntawd ne, niaj hnub no peb lub niag noob twb lwj tas twb qauj tas lawm ne, es yuav tig tau rau qhov twg? Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, sawv daws vam vam tau hais tias lub teb lub chaw tus twg txhais los ces yuav muaj ib tug tu av rau Hmoob nyob. Ua, yog muaj ib qho no tseeb lawm mas Hmoob kuj muaj power li, Hmoob kuj muaj peev xwm lawm lauj. Kuv ntshai qhov no ntshe luag ntiaj teb tshuav ntau ntau pab pawg Hmoob yuav ua tau lawm, lwm pab lwm pawg ua thiab ntshe luag laj daws cov teeb meem no as, kuv xav lawm. Yog ib qho kuv nyuaj siab kawg nkaus. Kuv xav los kom nej ua tiag, peb cov laus no peb ho pom ib pliag los txog nyob lub teb chaws mas muab peb lub cev cuj yag txha no mus faus rau Hmoob daim av tas mas thiaj zoo siab. Ib tsoom me kwv tij neej tsa Hmoob, tiam sis kuv xav tias qhov no ntshe tsis muaj qhov vam lawm, nej lub teb chaws ntshe yuav txhais los los ntshe peb twb tuag tas lawm na. Ib tsoom me kwv tij neej tsa Hmoob, rov qab qees los hais peb tej me tub me nyuam, niaj hnub no peb twb hais lus Hmoob tsis tau rau lawm na. Es kuv tseem hnov ib tug hais tias cov hais tau lus Hmoob ces yog cov tuaj nyob rau lub teb chaws nruab nraum no mas thiaj hais tau lus Hmoob. Kuv no Ntsuab Xwm hais kiag ntawd na. Tiam sis txhob mus hais li ntawd, nraum no los yeej lus Hmoob yeej hais tsis tau lawm. Tim Nplog los yeej hais lus Nplog ntau los lus Hmoob tsis tau, Thaib teb los hais lus Thaib ntau lus Hmoob tsis tau los, Nyab Laj teb los ib yam. Es Hmoob twb tu noob zuj zus lawm ne, nkag luag qhov ncauj zuj lawm ne. Lawv lub meej mom twb muab peb Hmoob lub npe lwb du lug lawm ne, es peb ua cas ua tau lawm na? Peb tuaj nyob rooj teb nraum no mas kuv hais rau nej hais tias kuv tej me nyuam na, cov coj tim ub tuaj mas cov no mas tseem txawj hais nrog ua lus Hmoob, cov tuaj xya thiab tuaj yug rooj teb no ces hais lus ces yeej tsis paub li lawm na. Lawv niaj hnub mus tom xu kuj, niaj hnub mus tom lawv tus thiv tshawm, niaj hnub qhia lawv lawm ces lawv los txog ces lawv hais peb cov lus Hmoob ces yog 0% xwb na, 0.0% xwb na. Lawv los hais lawv cov lus niam lus txiv nyob tom xu kuj rau qhov ces 99% lawm.